400, 400. Hymn number 401, 401. Yelakpe shingne tampu ngao jai tamnang. Teman-e hatüo ümei me youth naoya naoshilan shot te ngohpu ne meng kema ütangte balcony te onglak jingne shingne tamnang. Hymn number 402. 402. Nyulan hem ma, peli hei ngohpu, tüokhei sha teman ülao hem lokha. Hymn number 267, 267. 269. 269. Hymn number 339. Moilan te nap mei. Üwangne mission te phapulan i haopu ning. Tungnei, April 24, jingne rupee 3000. Engpa Nyamsan, April 24, jingne rupees 2000. Angming, May 24, rupees 1000. Wangtai, June 24, 1000. Nokphong, January to May, rupees 1000. Manchun, May and June 24, rupees 3000. Atham, April 24, jingne rupees 2000. Li Ying, May 24, jingne rupees 1000. Jingkam, May 24, jingne rupees 1000. Mington, April 24, jingne rupees 1000. Wanglin, May 24, jingne rupees 5500. Jingnyem, February to April 24, jingne rupees 3000. Taoming, May 24, jingne rupees peikelak Christian homework me tai jonlak hatüo devotional taitam hatüo kih-e i haoning. KBCM Women Ministry Christian Noksa Hatmong Taitam, nyih 19 May 2024, hipak 10:30 AM. Nyüoleilak nyu, Nyanao T. Muishan, Associate Pastor Women. Jonlak taitam. Number 1, jongnyu, Nyanao Yaam, Youth Executive. Number 2, Kahwang ngao iyange yoplak, Pajei Wang-o, Zaklom Ward. Number 3, topu hei yoppu woilak, Reverend Yomba. Number 4, hem loklak, Nyuma Alem hei Nyuma Sangloi iman ükhong. Number 5, Kahwang ngao ya üpeilak, nyüoleilak nyu. Number 6, toite me ükhonge yoppe sholak. Shinglak ngaolan. Number 1, KBCM calendar me ngohpu kih-e 19 May 2024 nyih Christian Noksa Hatmong taitam yahlak. Number 2, 13 to 19, 2024 May Hatmong me KBBB Women Ministry-e phapu ngaomüklan yahyange yoi noksa me yoppu hipak yahlak jingne nyinge tamnang. Number 3, hatüo taitam jingne moilan yoppe tana. Amen. Jaipalan üshei Kahwang moiman pha. Üwangne jempu moilante Happy Mother's Day. Nyulan nyih mongmei salam Bumeinok shujing men me jaine tamnang. Ünyene tenyihpu taitam omlak jingne aoyin aoshin nyulan peiyang ngohnang. Kahwange jilao shangshao phei moiman tam shi-o she hatüo ngaolan jaine tamnang. Shapu hipak me, Bumeinok wongpong tam shingne tamlak jingne tao hipak yahnang. Ünyene tenyih special day, Mother's Day ne mengpu jingne, monghüm me li angpu decoration committee kaiye, yopnok pulpit-o, yongmeiye, shimei yongmepu phei, namano tam tampu ngenang, tüokhei Bumeinok shujing, üne pangnyu haman me, mongmei yahpu ngaolan jaine tamnang. Kahwange, numan-e shete moiman tam shi. Yelakpe teman phei Nyuma Ngenjai, Thamnan Ward, ya Mother's Day men me, flower board ümei ja phapu hatüo pangnyu hate jaine tamnang. Kahwange Nyuma üyin yelakpe moiman tam shi. Yelakpe first time teman Mon Town me, hatüo kih toimei lingpu ngohnang pei, first time ne mengkelak she tao hüke teinang. Mother's Day men me, teman-e WhatsApp me viral ne mengpu teman-e ngeyangki ngaolan phapu. Auto Union Mon Town lan-e, tenyih Mother's Day men me, gari yenangpu nyulante, iman point point me tang yopnok ngoiye dropping mengpu teman moilan-e witness ne mengyangki, tüokhei toimei lingpu Auto Union Mon Town lante, Bumeinok shujing men me, üne pangnyu haman me, mongmei yahpu ngaolan jaine tamnang. Kahwange numan üsheite yelakpe moiman tam shi-o she hatüo ngaolan jaine tamnang. Üne, üjing hapu example ümei teman society jingne leppu üyong ne menglak tüokhei tong opu teman moilan neo iman kih-e, yoyo yaphan me toimei linglak jingne ngangha she hatüo ngaolan numante jaine tamnang. Moilan-e shingohlak jingne yelakpe hatüo me nan phengpu ngao tam hüke jaine tamnang. Teman yopnok convenient ne menglak jingne, yopnok te peipu, keme yongpu convenient menglak jingne she iyange, gate, main gate üken lüm nanjing me lingyang ngohnang. Hüyangpoi Monday to Sunday, hatmong ja me, nyih, wok, nyit, nanjing ipa angkema, yonge shangshi teman taisheng yahyangki, tüokhei chingmei lam linge, ngainap, ngainyih, hatnyu nyih, haja nyih me ükongwange, haja nam ükongwange, bazar yekhao mepu gate, üne tüo helipad yekhao ne menglak, pon ne menglak, main gate hei ipyang anglak. Tüokhei kahta tamte shangshi ne meng ne ok hüyangpoi chingmei lam linge mong yemengpe.